Azul, ansuf yes-wen, inẓer mazal anẓer nuɣal-d ar ɣur-wen deg uɣmis ass-agi ɣad d-nemlil Lewnis Temẓi. Ma yella deg uḥric amenzu ɣad d-nemmeslay ɣef Tmazɣa, i tikkelt nniḍen ɣef tmurt n la Libye, anda ass-agi deg uɣmis n Le Monde iffeɣ-d yiwen n uḍris anda i d-yenna akken Imaziɣen n la Libye bɣan ad ssutren ula d nutni timunent. Ad nuɣal ar l'Azawad, imi Laurent Fabius imeslay-d ass-agi daɣen, u yenna-d Fransa ur tessekcam ara iman-is, d tamurt n Lmali i d-iwwin i wakken ad tefru tamsalt-agi n yimezdaɣ n l'Azawad. Ad nemmeslay akked Masin Ferkal. Azul a Masin. Azul a Muḥend, azul fell-akent, azul fell-awen. Ad tt-nebdu ihi s tmurt n la Libye, imi ass-agi deg uɣmis n Le Monde iffeɣ-d yiwen n uḍris akken twalaḍ, anda ɛla ḥsab n uneɣmas i t-id-yuran, i yellan deg umkan, yenna-d mazal ar tura ṭṭfen annuren neɣ lebyur-nni n lpitrul, u yenna-d daɣen bɣan, tebda tikti n timunent tkeččem ɣer Imaziɣen-agi n la Libye. D ayen illan, d ayen illan, tikti n timunent, tikti n tlelli, tkeččem deg wass ɣer wayeḍ deg wallaɣ n yimdanen n Libya. Acuɣer? Acku ulac acu ur xdimen ara deg wasmi i tefra, deg wasmi i yeɣli Qeddafi ar ass-agi. Mi skud ttaẓen, skud ttaɛraḍen ad mmeslayen d wid yeṭṭfen adabu, wid yeṭṭfen leḥkem. Wigi yeṭṭfen akka leḥkem, i yettnaɣen ɣef tiɛurbebt d tineslemt, ugin ad fehmen. C'est-à-dire que mazal asen-ttmeslayen, nutni ttarran iman-nsen ur ẓrin ara, neɣ ttarran iman-nsen d iɛeggunen, neɣ ẓer d acu. Donc, à un certain moment, Imaziɣen ɛyan. C'est-à-dire que ufat d acu i qqaren taggara-agi-nni, qqaren-asen i wigi-nni i iḥekmen akkagi, belli waqila tameslayt n talwit, awal ur d as-ssinem ara. Tessnem kan i tmeslayt, ufat i langage uɛekkaz. Donc, nutni, Imaziɣen, nnan-as tura, ma yella ilaq ad d-nessufeɣ nekkni accaren-nneɣ, ilaq ad d-nawi lḥeqq-nneɣ, azal-nneɣ s ddreɛ, s wuzzal, eh ben, ad t-id-nawi. D'autant plus que nutni uzzal ur sserḥen ara. La Libye tewɛer, ma nwali amennuɣ i d-yettilin, tirebbaɛ-agi yettwaselḥen, iwweḍ-d ar ɣur-k wakud, lawan i wakken ula d Imaziɣen ad d-rnun, ad sekren ccwal-agi. Ah, non, mačči kif kif ara, nekk, taluft yeɛnan Imaziɣen, d tlufa deg wigi-nni, deg trebbuɛa-agi-nni, deg tkubbaniyin-agi-nni i ixeddmen tixnanasin un peu partout, xaṭer widak-nni nniḍen, le but-nsen d arway. Imaziɣen, heureusement, sɛan uzzal, parce que uzzal-nni i s-iḥurben ɣef tmurt-nsen, s wuzzal-agi-nni sɛan akka gar ifassen-nsen, i ssawḍen akken wiyaḍ-nni ur zmiren ara ad ruḥen ɣur-sen. Imaziɣen, nutni, d acu i ssuturen? Ssuturen est-ce que tamaziɣt ad tili di Libya. Ssuturen est-ce que tamaziɣt-agi-nni ad tili akken i tella taɛrabt. Ur bɣin ara, mačči d, nutni nnan-ak di tmurt-nneɣ i nella, ulac d acu ara nessuter. Mačči d taɛeṭṭart ara nessuter. Tamurt-agi d tamurt-nsen, nnuɣen fell-as, am nutni am wiyaḍ. Donc, ass-agi-nni, tamaziɣt, tutlayt-nsen, idles-nsen, tamagit-nsen, l'identité-nsen, ilaq ad tili. Ur zmiren ara ad tt-nigusin, akken qqaren akken s trumit. Mais xas ma yella aneɣlaf usegmi n ttrebga yenna ddurt iɛeddan, atan tamaziɣt ad tt-sseɣren s wudem unṣib di tamiwin anda ttmeslayen tamaziɣt. Win d akellex, win i s-qqaren medden, atan même adabu n Lezzayer yerra-tt langue nationale, adabu, la monarchie n Lmerruk terra-tt tunṣibt, officielle, mais d acu i ibeddlen ɣef Imaziɣen, ama seddaw leḥkem izzayriyen neɣ seddaw leḥkem imeṛṛukiyen, ulac. Xaṭer zemren, wigi d iduba, zemren ad xedmen la loi i tebɣiḍ, mais ayen i xeddmen sur le terrain, c'est autre chose. Akken i nwan nexdem une loi, bon, le meilleur exemple, la démocratie. L'État algérien, c'est un État démocrate. Est-ce que la démocratie, ulac la démocratie. Diɣen netta, Ilibiyen, ccɣel-agi-nni ḥercen, en tout cas pour l'instant, ur ttwakellaxen ara. Nnan-as nekkni, mačči d la loi i nebɣa, mačči d leqraya kan n tmaziɣt i nebɣa. Nebɣa tamaziɣt ad tesɛu izerfan akken i ten-tesɛa taɛrabt. C'est-à-dire que adabu-agi, tamurt-agi n Libya, ilaq, dans sa définition, ilaq ayen tesɛa taɛrabt ad tesɛu tmaziɣt. L'hymne national, yella s taɛrabt ad yili s tmaziɣt. Le drapeau, ilaq ad tili deg-s tmaziɣt. La monnaie, tella taɛrabt ad tili tmaziɣt. Le passeport, acuɣer s taɛrabt ay yili? Ad yili s taɛrabt, ad tili tmaziɣt deg-s. et ainsi de suite. Donc, nutni ur bɣin ara à ce que tamaziɣt, imaziɣen ad sɛun annect-agi izerfan aqel ddaw waɛraben. Ma fkan-asen-d akk annect-agi teqqareḍ, wis ma yella wejden i wakken ad xedmen, ad nettwali Lmerruk, tutlayt tunṣibt akken i teqqareḍ, ma llan iselmaden, ma ssnen ad ttarun, ma ssnen ad sseɣren, ma tella bac tewjed i wakken ad tmecni, wacu ur beddun ara ahat s leqraya, s ulmed-ines? Mačči justement, mačči d leqraya, mačči d l'enseignement i yezwaren. D acu i yezwaren, c'est que la constitution ad tt-protéger. Donc il faut que la constitution protège les droits des Amazighs, protège l'amazighité. C'est ça le plus important. Parce qu'une fois la constitution a protégé l'amazighité, après tout le reste va se faire, obligé, c'est ça. Mais là, la constitution ne protège pas, n'assure aucune protection de l'amazighité. Après, une loi, c'est la constitution, bac ad tt-tbeddleḍ, yewɛer bac ad tbeddleḍ la constitution. Donc, c'est pour ça que nutni ur bɣin ara xedmen les choses à l'envers. Bɣan ad, ma yella terriḍ l'hymne national s tmaziɣt, s taɛrabt. Tamaziɣt, amek ad tchangeḍ l'hymne national? Amek ad tchangeḍ le drapeau, ma yella dans le drapeau tu mets tamaziɣt? Amek ad tchangeḍ la monnaie-inek, ma yella dès le départ tu décides que la monnaie ad tili s tmaziɣt? Et ainsi de suite. Donc, c'est ça qui est plus important. Après, l'enseignement, c'est une évidence. Et bien sûr, on va prendre le temps qu'il faut pour mettre en œuvre des choses. Mais les droits, la protection des droits par la Constitution, c'est fondamental. Tamsalt-agi n leslaḥ, mi mačči weḥd-sen akken i k-nniɣ zgelina, aneɣlaf amezwaru neɣ aselway n lḥukuma yessutur i wakken ad sersen leslaḥ, imi llant trebbaɛ nniḍen. Ar ɣur-k Imaziɣen, ma yella yewweḍ-d lweqt i wakken ad rren leslaḥ ilibiyen, ad d-tuɣal telwit, ilaq ula d nutni ad t-rren, neɣ mačči kif kif akken i d-tenniḍ, Imaziɣen ilaq ad t-ǧǧen ar ɣur-sen? Imaziɣen, nutni, de toute façon, nnan-t-id depuis le début, nutni ur zmiren ad rren leslaḥ, tant que taluft-agi n tmaziɣt ur tefra ara. Ilaq ad tefru taluft-agi n tmaziɣt, après ad ten-rren. Mais ma yella ur tefra ara taluft n tmaziɣt, d akellex. Hada ma kksen-asen leslaḥ, ça veut dire qu'après ur zmiren même pas ad hedren. Après s-nexdem akken s-nexdem Qeddafi. Justement, nutni, non. C'est-à-dire que leslaḥ-agi-nni nsen nutni, xeddmen ara istiqlal-nsen, mačči nutni i yettruḥun ttaṭṭakin lɣaci, ur ttakren ara, ur neqqen ara. Leslaḥ-nsen nutni ttḥaraben ɣef yiman-nsen s leslaḥ-agi. Ilaq ad t-ǧǧen. De toute façon, pour l'instant, ur décidin ara ad t-rren. Hein? Xaṭer ma t-rren, dayen, Meɛna la Libye txuṣṣ aṭas telwit deg-s, txuṣṣ taɣlist. Mačči d Imaziɣen i d-iwwin, mačči d Imaziɣen. Ilaq ad d-afen ttawil daɣen i wakken ad d-rren Mačči d Imaziɣen, talwit. Mačči d Imaziɣen qui compromettent la paix en Libye. Au contraire, Imaziɣen, nutni, ma truḥeḍ ɣer tmurt Imaziɣen, ulac tixnanasin. Tamurt Imaziɣen, ulac ayen i iḍerrun anda nniḍen, iḍerru ara di tmurt Imaziɣen. Donc, heureusement, Imaziɣen-agi, justement, sɛan sslaḥ, xaṭer s sslaḥ-nni i sɛan akkenni, s wuzzal i sɛan akkenni, i tella talwit di tmurt-nsen. Yernu mačči kan i tella talwit deg tmurt-nsen. Très souvent, imi yella kra n texnanasin anda nniḍen, ssawalen-d Imaziɣen, ttruḥun, ttɛawanen-ten i wakken ad d-rren talwit. Donc, Imaziɣen, ulac kra n lexsara i d-ikkan sɣur-sen. I temsalt-agi n lebyur, ɣelqen akkagi, ur znuzun ara lgaz, ahat ad xaṣṣen daɣen i D acu i ara xaṣṣen? Idrimen i tmurt n Libye. Iwacu tamurt, iwacu adabu, l'État, acuɣer ad s-tefkeḍ idrimen i l'État i yugin ad k-d-yefk izerfan-inek? Non. Oui, ilaq l'État-agi libyen, il faut le mettre en difficulté. Ma yella on n'arrive pas à le mettre en difficulté, eh ben, ad ixdem lebɣi-s. Ayen i ilaq ad yettwaxdem i l'État libyen, ilaq ad yettwaxdem akk i les États nniḍen, i idabuyen. Même l'État algérien, tant qu'yesɛa imelyaren, hein, tant qu'yesɛa imelyaren, ad ixdem lebɣi-s partout. S imelyaren-nni i yesɛa akkenni, i yettaɣ acḥal n Leqbayel d Teqbayliyin, s imelyaren-nni i yesɛa akkenni, i yebɣa ass-agi-nni, vraiment, ad yesseknu tamurt n Leqbayel, a ɣ-yerr d ulac. Donc, a wi yufan, l'État algérien ad yesɛu les difficultés économiques i wakken ur yettizmir ara ad aɣ-yaɣ, ad yaɣ wid-nneɣ, d tid-nneɣ. Atan ak qqaren tamaziɣt ad tuɣal d tunṣibt i tmendawt i d-itteddun i Lezzayer. D ayen igerrzen. Tura win yebɣan ad tt-yerr d tunṣibt, ma d ayen ixuṣṣen, ad nẓer acu, ma nekkini ur sɛiɣ Aṭas i yessuturen a Masin, keččini ar ɣur-k mačči, nekkini ur zmireɣ ad ssutreɣ. Mačči d tamsalt tamezwarut tagi. Mačči d tamsalt akk, vraiment d'important. Et puis, amek i tebɣiḍ ad tessutreḍ pour un État, un État qui te reconnaît pas, un État qui te nie. Ayen yebɣu yefka-yak-t-id, ayen yebɣu yefka-yak-t-id, d lekdeb, d tmesxir. Atan neẓra, yefka, yexdem-itt langue nationale. D acu i d-tewwi la langue nationale i tmaziɣt d l'État algérien. Neẓra l'État marocain xedmen-tt langue officielle, d acu i sen-d-tewwi? Ça n'a rien changé ɣef Imaziɣen neɣ ɣef tmaziɣt. Donc, l'État algérien ad terr officiel, d akellex ara ikellex ɣef lɣaci, il va gagner encore 10 ans. Ad isgen lɣaci encore 10 ans. Meɛna ma twaliḍ ayen yeḍran i 2001 i tmurt n Leqbayel, ur tcukkeḍ ara akken ilaq ad yaweḍ lawan i Ilibiyen anda ilaq ad meslayen akked lḥukuma? Il faut des négociations. Alors, a Muḥend, c'est-à-dire que ilaq ad nehder, nettemsefham. Ilibiyen, depuis 2011, ils ne font que ça. Ils ne font que ça, ils ne font que essayer de discuter, négocier avec l'État libyen. Mais l'État libyen ur ifehhem ara. D leḥyuḍ. Wigi mazal as-nehder, wida ara, on dirait que les Chinois, en tout cas, mačči d lɛibad. En fait, ils ne sont pas adaptés au dialogue, hein, ni à la discussion. Mais Imaziɣen, jusque-là, xedmen les manifestations, xedmen les colloques, xedmen, ruḥen discuter, wwin-d même iberraniyen, wwin-d l'ONU, i wakken ad teḥḍer les négociations. Ayɣer adabu n la Libye yeggumma i wakken ad... Parce que Ilibiyen, adabu, les politiques libyens, wid yeṭṭfen adabu libyen, nnan-ak tamurt-agi d taɛrabt, d tineslemt. Tout le reste d tmesxir. C'est tout, nnan-ak nutni, yak taɛrabt d tineslemt qui compte. Le reste, ɣur-sen mačči d Libya. Donc tamaziɣt-agi, ɣur-sen c'est une menace pour leur arabité, leur islamité. Ma ssutren timunent, Eh, je pense que ssutren timunent, timunent-agi, mačči d ssutren, ssutren. Ma yella tkemmel akkagi, ad zerben, ad zerben, ad xedmen zzerb i tmurt-nsen, i wakal-nsen, ad uɣalen d tamurt am nutni am wiyaḍ. Xaṭer iwumi ssutren, mačči d l'État libyen, s acu asen-d-ifak. Donc, ma tkemmel akkagi, l'État libyen ur d-ismeḥsis ara, c'est-à-dire yebqa ad discuter justement d Imaziɣen, nutni ad ɛyun, asmi ara ɛyun, ad xedmen, ma mazal toujours sɛan uzzal, ad xedmen zzerb i tmurt-nsen, i wakal-nsen, ad uɣalen ad xedmen tamurt-nsen, comme ça, ur tteḥwiǧen ara les arabistes-agi, les islamistes-agi, ad sen-d-fken quoi que ce soit. Tamurt n l'Azawad, ula d dinna daɣen mazal ur tefra ara. Ass-agi Laurent Fabius imeslay-d, yenna-k akken ur tessekcam ara iman-is Fransa i temsalt-agi n l'Azawad. Tumneḍ annect-agi keččini? Non, mais bon, Fransa, ccɣel-agi, yesseḍsay, yeɛni, Laurent Fabius, imi akkenni Fransa tessekcam ara iman-is, alors que neẓra belli ayen iḍerrun akk di lǧiha-ina, d Fransa i s-id-isidin. D Fransa i yebɣan akk ayagi, deg wasmi tebda. Déjà depuis 58, depuis 60, d Fransa i yebɣan ad d-créer les États, comme le Mali, comme le Niger, et ainsi de suite. D Fransa i yebɣan ad tefreq akal les Touaregs, Imucaɣ. D Fransa i yefkan afud i udabu, akka am Lmali, akka am Niger, akka am wiyaḍ. D Fransa i yebɣan asmi d-kkren Imucaɣ, les Touaregs asmi d-kkren, ama en 63, ama en 90, ama début des années 2000, kkren-d Imucaɣ, d Fransa i yebɣan ad tesnes taluft, texdem-asen les accords, iwakken ad qqimen les Maliens, les Nigériens. 2012-agi-nni, d Fransa i yebɣan ad tubliji Imucaɣ, les Touaregs, iwakken-nni ur ttnaɣen ara ɣef l'indépendance. D Fransa i iruḥen ar dinna, nettat i yebɣan ad truḥ ar dinna bac ad tdifendi l'État malien, iwakken ur iɣelli wara, iwakken ad ibedd toujours l'État malien. D Fransa i yebɣan à ce que l'Azawad ad iqqim daymen ddaw. Meɛna ma nwala, Masin, ayen yeḍran i icudden ar teɣlist taneggarut d timenɣiwt n sin ineɣmasen n RFI, mi ara nɣer akkagi, mi ara nwali, am akken ssebba n wannect-agi d le MNLA, am akken le MNLA yezmir ara i wakken ad yesseḥbiber ɣef Kidal d temdinin. Non, xaṭi, Muḥend, yeɛni, ccɣel-agi diɣen, c'est vrai que les médias, aṭas ttkellixen, aṭas les mensonges i yellan. Le MNLA, acḥal ayagi-nni, mačči d netta i iḥurben ɣef Kidal, acḥal ayagi-nni, deg wasmi xedmen les accords du 18 juin, les accords de Ouagadougou, le MNLA yerra les combattants-ines dans des cantonnements. C'était les accords. Donc c'est la MINUSMA, hein, qui contrôle l'essentiel de l'Azawad. Il y a aussi l'État malien qui, d'ailleurs, l'État malien, il a pas normalement, il a pas de contrôler. Hein, mais Fransa tɛemmed-as, la MINUSMA ɛemmden-as ad ṭṭfen kra n temnaḍin. Donc, les combattants, le MNLA, ils sont cantonnés. Hein, et la MINUSMA akked Serval dans certains, Roumiens dans certains coins qui contrôlent, et Akidal en particulier, c'est la MINUSMA, mačči le MNLA. Donc, wagi d lekdeb, win ad d-yinin belli le MNLA, lekdeb belli le MNLA ur yezmir ara, d ayen ur nelli ara. Par contre, la MINUSMA tesɛa sa responsabilité. C'est elle qui a une responsabilité dans ce qui s'est passé pour les journalistes. Et puis, dernier, il faut pas oublier que les journalistes-nni, d les Maliens i ten-yewwin ar Kidal. Gganen deg uxxam le gouverneur n Kidal. Un gouverneur qui est malien. Donc le MNLA n'a rien à voir avec tout ça. Et puis le MNLA, de toute façon, il n'a aucun intérêt. Il n'a aucun intérêt dans un tel assassinat. Bien au contraire. Hein? Alors, on essaye de charger le MNLA, qui n'est pour rien, il n'a aucune responsabilité, alors que le premier responsable, qui est l'État malien, on Ɣer taggara daɣen, llan aṭas ladɣa ilmeẓyen ur nebɣi ara imi le MNLA yeffeɣ i Kidal, ur bɣan ara ameslay, imeslayen di wagga, ar taggara ar ɣur-sen am akken kellxen-asen, ama d Lmali, ama d Fransa. Yadra le MNLA, akken i t-id-nenna acḥal n tikkal, yexdim ara lɣelṭa mi iruḥ yemmeslay di wagga, yemsefham les accords de Ouaga. Acuɣer i yemmeslay di wagga? Iruḥ ad yemmeslay di wagga parce que Fransa akked les Nations Unies xedmen fell-as les pressions i wakken ad yemmeslay. C'est ça le problème. Fransa i t-yobligin ad yemmeslay d Lmali. Et puis Fransa i d-yimposin les autres, Fransa, Lmali akked les Nations Unies i d-yimposin les autres mouvements. D'ailleurs, les autres mouvements, ma d-neddem le HCUA neɣ le MAA, ce sont des résidus de Ansar Din et de MUJAO, ẓran-ten irkelli. Acuɣer i ten-id-imposin? Et ils ont imposé ça, ils ont conditionné ça pour qu'il puisse y avoir des négociations. Nnan-as le MNLA, tu es obligé de, hein. Donc le MNLA a accepté, mais malheureusement, il a été piégé. Il a été piégé par qui? Il a été piégé par la France, dans la française. Xaṭer Fransa tebɣa, au fait, Fransa, son but, c'est de faire en sorte que le Mali ad yuɣal ɣer l'Azawad, hein, et que le MNLA soit désarmé. Dagi d le but-nsen. Il n'arrête pas de piéger le MNLA. Mais le MNLA yefka-yasen confiance. Hein. Et effectivement, ilmeẓyen-nni qui sont contre, ils sont contre parce que le MNLA, il devait rester dès le départ sur ses positions. L'indépendance, et il n'avait rien à voir avec l'État malien, ni avec les autres. Acu ara xedmen ass-agi le MNLA? Ass-agi, acu ara xedmen le MNLA? Atni ḥeṣlen. Ḥeṣlen, ḥeṣlen ur ḥṣilen, c'est-à-dire ḥeṣlen, bah oui, gren iman-nsen, gren-ten, sur le terrain, gren-ten di tqellaɛt. D acu, mazal ur ten-teṭṭif ara tqellaɛt-agi. Ur ten-teṭṭif ara tqellaɛt-agi, mazal tilawin, mazal irgazen ay yettnaɣen sur le terrain, et à tout moment, ils vont se ressaisir, et le combat n'est pas encore fini, même si c'est difficile. Difficile. Rien qu'à voir, par exemple, ussan-agi iɛeddan, yebɣa ad iruḥ le Premier ministre malien ar Kidal, et ben, ruḥent ar dinna d tilawin i yettnaɣen akka tura Kidal. Ruḥent tlawin à l'aéroport, ils ont manifesté avec des jeunes, et ben, le Premier ministre a annulé sa visite. Malheureusement, les soldats maliens, l'armée malienne a tiré sur la foule. Ils ont tué une femme et ils ont blessé cinq. Et tout ça, tettwali deg-s Fransa, tettwali deg-s la MINUSMA. Yeɛni, ma d-uɣal ma d Fransa-nni n zgelli-a. Tifranin, xedmen tifranin ɣef tejmaɛt taɣelnawt, aseqsi-inu aneggaru, tifranin ɣef tejmaɛt taɣelnawt ɛeddant, yella uselway, ilaq tura ahat l'Azawad, meslayen, meqqar ad tkemmlen kan arma. Mais at l'Azawad ur kkin ara di tefranin-agi, ur kkin ara di tefranin-agi. Llan kra ad tafeḍ, yella yiwen, par exemple, le député, il a été voté avec neuf voix. D leɛjubat. Zeɛma, élu, pardon, élu avec neuf voix. Donc, les Touaregs ur ruḥen ara ad votin. Donc, tifranin-agi, ama d le président malien, il ne représente que les Maliens, il ne représente pas les Azawadiens, ama d les députés-agi, soi-disant, il ne représente que les Maliens. Que les Maliens, mais les Touaregs de l'Azawad n'ont pas cautionné ces élections. Donc, nutni ttraǧun ayen i sen-tpromet Fransa, ayen i tpromet la communauté internationale, ttraǧun les négociations i wakken ad d-afen tifrat i wugur-agi n l'Azawad. Ils veulent, nutni, en clair, c'était écrit dans les accords de Ouagadougou, ils veulent qu'un statut particulier soit trouvé pour l'Azawad. Le statut particulier, c'est le minimum, l'autonomie. ou un statut fédéral. Pas autre chose. Un statut particulier, c'est ça. Si c'est pour retourner à la situation d'autrefois avec le Mali, sur le Mali, bon, personne. Tilawin ass-agi, ma teffɣeḍ di Kidal, acu d-qqarent? Azawad, ih, Mali, non. Ulac wid yettɛawanen, meɛna, Masin. Ulac wid yettɛawanen, ḥaca wid asen-ixedmen, ḥaca wid ad ten-iwten, ḥaca wid asen-iḥucen iḍarren, akken qqaren akken s teqbaylit, ḥaca wid asen-d-ikken sdeffir, ad ten-ipoignarde, ad ten-iwet s ujenwi, ama d Fransa, ama d la communauté internationale de manière générale, ama d les Algériens qui sont les voisins. Bien sûr, ur heddreɣ ara ɣef Lmali, Lmali atan netta d acengu, ttnaɣen yid-s. Mais les Algériens, ils ont toujours été contre l'Azawad et ils font tout bac akken pour que le projet de l'indépendance de l'Azawad ne marche pas. Iṛumyen, ils n'ont pas envoyé Serval ar dinna pour les beaux yeux des Touaregs, ils ont envoyé Serval ar dinna pour maintenir le Mali et son intégrité territoriale. Tanemmirt a Masin. Tanemmirt-inek, ad nemlil deg ussan i d-iteddun, ad d-smektiɣ kan akken tewwiḍ-aɣ-d tasɣunt-agi, histoire antique et médiévale, anda i d-mmeslayen ɣef Imaziɣen akka. Les Berbères sous l'Empire romain, imi i d-fkan yiwen n wudem nniḍen, qqaren-ak les Grecs, les Romains kan i yellan. Exactement, ouais. Les Romains i tt-ixedmen, meɛna wigi mmeslayen-d ɣef Imaziɣen, nnan-ak am akken ttun-ten wid yettarun amezruy. Teffeɣ-d deg waggur n novembre akked décembre-agi, win yebɣan ad tt-id-yawi yezmer ad tt-yaf. Histoire, d ayen igerrzen aṭas ɣef Imaziɣen, akken i d-tettwalim, ma yella tebɣam ad truḥem ad tt-id-taɣem. Tanemmirt a Masin. Mačči ɣef. Tanemmirt i kunwi d-iqqimen yid-neɣ, surfet-aɣ kan ciṭ imi twalaḍ wteɣ waḍu a Masin. Tanemmirt, qqimet mbeɛd ad nella d-temlilem deg uɣmis n Lewnis Temẓi.